Pamiarsa, eksploitasi kahanan palemahan miwah budaya ring industri pariwisata janten taler ngicén wesana kaon. Désa adat kadadosang pinaka bénténg sajeroning nyujur pariwisata sané madué kualitas tur berkelanjutan. Sakadi kauningin, wesana industri pariwisata tios kabuatang ring perekonomian krama Bali, taler ngicén wesana kaon majeng palemahan, sakadi akéhnyané luu, usaknyané palemahan, miwah kemacetan lalu lintas. Pikobet inucap nénten wantah kaaripin ring Bali, nanging taler majeng destinasi pariwisata sané tiosan ring jagaté. Manut Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali Putu Astawa, Bali madué désa adat sané kadadosang pinaka bénténg ring adat miwah budaya Bali. Tios punika adat istiadat miwah budaya Bali sané unik, taler kadadosang atraksi miwah daya tarik wisata. Eksploitasi budaya Bali selama ini kita tetap memiliki benteng yang namanya desa adat yang mengawasi, ya, apa namanya, perlindungan itu, sehingga apa yang menjadi atraksi daya tarik dari pariwisata Bali itu sendiri adalah nilai-nilai dari adat istiadat tersebut. Jadi adanya yadnya dari seluruh masyarakat Bali berupa yadnya menghaturkan canang kah, atau yadnya-yadnya berupa, apa namanya, suguhan-suguhan, banten-banten itu kan semuanya itu adalah dalam rangka memelihara, melestarikan budaya kita oleh seluruh lapisan masyarakat yang ada di desa adat kita. Putu Astawa ngwewehin kawéntenan désa adat rauh mangkin katincapang, malarapan makudang-kudang pergub miwah perda sané kamedalang olih Gubernur Bali Wayan Koster, anutin visi nangun Sat Kerthi Loka Bali. Paiketannyané mastikayang, samian kawijakan sané kamedalang Gubernur Koster puniki, sida nagingin pikobet indik palemahan miwah budaya sané limbak ring Bali, antuk manggihin pariwisata sané madué kualitas tur berkelanjutan. Ekayana, Bali TV.